Wah, lu dorongin. Iya. Ya Allah, lama banget nih bocah beli obat. Aduh. Ya gua capek banget ini. Lu enggak. Gantian apa? Tuh minum. Gua mulu dijauhin. Aduh. Aduh, capek banget dah. Ini corona kagak udah-udah apa ya? Bang. Oh ya, udah mana gua buat puasa. Buset dah. Ono mayat susah amat ya dikuburin lah. Udah dibawa ke kebun diusir. Dibawa ke empang diusir, mana-mana diusir. Ya, begitulah kalau masyarakat kurang edukasi mah. Kemana aja kita kagak boleh. Ribet juga ya ngurusin corona. Tuh, kalau begini terus. Kapan kita istirahatnya, Boy? Oh. Iya ya. Kapan gitu, Boy, istirahat? Maksudnya enak buat gitu ngeliat orang-orang selonjoran di rumah. Ini nih, kalau bukan negara yang manggil, gak bakalan gue mau sampai jiwa gue tenaga gue panggil. Sama, juga gue juga kepanggil ini. Aduh. Mudah-mudahan cepat usai ya. Iya, sebelum Ramadan juga udah kelar ini. Kayaknya. Amin. Duh, bocah nggak ada kemana, Dul? Ayo, Bang. Wah. Apa ya? Kenapa? Lagi dipegang. Lagi musim corona. Oh iya, lupa. Kita apa lagi dewa ini, Mas? Apa? Lagi. Tolong. Ini, tolong kita tolong. Ini nanti. Ini dia kena corona kayaknya. Jangan pegang. Tolong. Abang lu ini. Bilangin. Corona. Oh, ini, bilangin. Bangun. Ya, taruh. Ini medis. Ah, coba hubungin petugas aja, petugasnya. Tugas? Ya. Hubunginnya ke mana sih ya? 119, buruan. Dah siapa sih ini? Bang. Halo. Apa, Dan? Ada yang kena lagi. Serok. Woi, bangun, woi. Mana ada yang kelojotan lagi aja. Buruan. Ini gua buruan aja. Harap tenang semuanya. Kita udah biasa nanganin yang begini. Tenang. Begini. Bang. Tenang. Dia bukan kena corona. Emang abang saya punya penyakit ayam. Eh.